di na laho borhat ompunta si Raja Sonang Pandiangan, i ma na pabolak jampalan tu Onan Runggu tano Habinsaran. Jumpa ma di tonga borngin. Dipapungu ompunta Raja Parhutala Pandiangan ma anakna na dua on, si Raja Humirtap Pandiangan dohot si Raja Sonang Pandiangan dohot ompunta boru, boru Simbolon. Martonggo ma nasida di tonga borngin, manang martangiang ma nasida di tonga borngin, songon hata songonari. Dipaborhat ma ompunta si Raja Sonang on sian Tano Urat. I do, di tonga borngin do ompunta si Raja Sonang on mangalangka na laho pabolak jampalan. Asa taparrohahon amang da, nenget-nenget. Laho ma ompunta si Raja Sonang on di tonga borngin mardalan di na golap. Lungun do amang, lungun do inang jala hansit ompunta si Raja Sonang on na pabolak jampalan i. Boi do hita bayangkon songonari. Sadia dao ma Tano Urat tu tano Onan Runggu. Mardalan pat do ompunta on di golap-golap i, ndang adong donganna. Ise ma dongan ni ompunta si Raja Sonang on? Tangiang ni amongna, tangiang ni hahana, tangiang ni inongna. Jala diingot ibana poda ni natuatuana i. I do dongan ni ompunta si Raja Sonang mardalan di golap-golap i. Mulai sian Tano Urat sahat tu tano Onan Runggu. Jala di tonga pardalanan ompunta si Raja Sonang on, dijukjuk taruge do ba simanjojak ni ompunta si Raja Sonang on. Dijukjuk mengkutengku do ompunta si Raja Sonang on amang do ba. Asa tarima hita auhon boha do hansit ni ompunta si Raja Sonang i na pabolak jampalan i. On ma ompunta si Raja Sonang on, na benget on amang da ompunta si Raja Sonang on. Na tunduk do on, sioloi poda do ompunta si Raja Sonang on tu poda ni natuatuana. Mengkutengku ma ompunta si Raja Sonang Pandiangan on na mamolus golap on di tombak longolongo on, naung dijukjuk taruge simanjojakna. Mengkutengku amang, sahat tu Onan Runggu. Adong do sada di Onan Runggu, sada binanga tagilling, manang tombak na gilling di toru ni huta manang homban ni Raja Tindaon na nidapothon ni ompunta si Raja Sonang on. Di tombak na gelleng on, manang di topi ni aek tagilling on na sompit on, disi ma amang dibaen ibana ingananna didok ma i gudal. Ia gudal on hata songonari amang didok ma on gua manang liang. Ibaen ibana ma on dolok-dolok on dibaen ma i gua na gelleng amang. Jala tabayangkon ma jo. Aha ma alak ni ibana mambaen liang on manang gudal on? Sadia leleng ma ibana mambaen on amang da. Asa tarimangi neng-neng amang da, hansit ni ompunta si Raja Sonang na benget i sioloi poda i. Dibaen ibana ma i sisada gudalna. Jala dison ma ingananna tinggal arian borngin. Dison ma ibana modom amang di gudal na metmet on. Dison ma ibana martangiang jala paima-ima parenta sian panuntunna manang sian ompunta Raja Parhutala Pandiangan. Molo arianna i ibana, laho ma ibana manangko gadong ompunta si Raja Sonang i. Itangko gadong ni na i homban i. I ma ditutungi borngin i allangonna amang, mangallang gadong ompunta si Raja Sonang i na pabolak jampalan i amang. Dung diallang gadong na ditutungna on amang, tuat ma ibana tu aek na metmet na i toru ni gudal on. Ibuat aek on ituhul pangke simangidona, pangke simangidona amang, ituhul idorbuk. Songon i ma karejo ni ibana painte jumpa ari manang tingki na laho sihorjahonon ni ibana na binaen ni panuntunna manang amongna. Molo borngin disi ma ibana modom, molo arian laho ma imana manirimnirimi manang mamerengmereng ise do Raja Tindaon on. Idia do on molo borngin, idia do on molo arian. Hansit do ompunta on damang, hansit. Jala molo songon jolma biasa do ompunta si Raja Sonang on, mungkin ndang sanggup ate. Ndang sanggup. Antong hita tanda ise do ompunta i. Mungkin do molo songon hita on boi songon i amang. Ndang mungkin ate. Antong ise do ompunta on? Na niborhati ni ompunta Raja Parhutala, naung dilean parbohalon, naung dipodai, naung diisi ma on. Molo songon ahu mandok, dison ma imana siganup ari, dison. Ipaberengbereng imana ma, diparsiajari imana ma di tingki tiur ni ari. Idia do molo manogot, idia do molo borngin Raja Tindaon na di Onan Runggu. Molo Raja Tindaon na di Onan Runggu on, didok ma pada hatiha i raja na gogo, manang sada kerajaan na mansai balga, jala terkenal do on khususna di Pulo Samosir. Ndang adong na boi mangalo on molo soal hagogoon pada hatiha i, i ma harajaon ni ompunta Raja Tindaon na di Onan Runggu. Jala raja na boi do on, na mansai balga, dihabiari ma on ala ni hagogoonna dohot ala ni torop ni pangulimana, khususna di Pulo Samosir. Jala ala ni aha tuson dipaborhat ompunta Raja Parhutala anakna on, adong alasanna. Boi pe hupatorang di angka na mangihut muse. Jadi pada hatiha i dipaberengbereng ompunta si Raja Sonang ma molo manogotnogot Raja Tindaon on, adong do sada alaman manang gadugadu manang tingkatingka inganan ni on marsusulu ari. Dison do Raja Tindaon molo nga partangkok ni mata ni ari, dison do imana marsusulu ari. Pada hatiha i nunga lam diboto ompunta si Raja Sonang on songon dia situasi na di Onan Runggu manang di Raja Tindaon i, mulak ma imana tu Gudala on. Alai molo ompunta si Raja Sonang on, boi do on mangkatai dohot panuntunna manang amongna ompunta Raja Parhutala Pandiangan. On ma sada kelebihan di ompunta on. On ma sada bisuk manang gogo na nilean ni panompa tu ompunta Raja Parhutala Pandiangan dohot tu ompunta si Raja Sonang Pandiangan. Boi do halak on mangkatai marhite parnipion. Jadi dung jumpang ma tingkina, mangkatai ma ompunta Raja Parhutala dohot ompunta si Raja Sonang. Marsogot di tiur ni ari, ro nama haham si Raja Humirtap Pandiangan sian Tano Urat on tu tao ni Onan Runggu, inna ompunta Raja Parhutala tu ompunta si Raja Sonang Pandiangan on. Alai borngin on allang ma jo demban manang hilihili ma jo dombari manang demban, inna ompunta Raja Parhutala tu ompunta si Raja Sonang on. Laho ma ho tusi di holom ni panondang manang di tonga borngin. Di dia ma parjugukjugukan ni Raja Tindaon on, disi ma patijurhon hua ni demban on. Isi ma baen na humaliang, inna ompunta Raja Parhutala tu ompunta si Raja Sonang. Laho ma tutu ompunta si Raja Sonang on di tonga borngin. Dihilihili imana ma demban on manang dombari on, sai dipansaburhon ma disi, dipatijurhon ma disi hua ni demban on. Ia aek ni demban on manang hua ni demban on, on ma nidokna songon paidua ni mudar. Sai hira mudar ma berengon on di humaliang di parjugukjugukan ni Raja Tindaon on. Mulak ma ompunta si Raja Sonang on tu Gudala on. Dung jumpa ma tutu manogot ni ari. Alai nunga parjolo manogot ni ari on, ro tusi ompunta si Raja Sonang on tu balik ni tingkatingka on manang di balik ni gadugadu on, nunga disi manginsugut ompunta si Raja Sonang. Dung tangkok ma mata ni ari, torang ma tutu, diboan pangulimana ma Raja Tindaon tu parjugukjugukanna on, tu tingkatingka on, Jugut ma disi Raja Tindaon. Ndang sadia leleng. Bah, ibereng Raja Tindaon ma hua ni demban on, na songon mudar on. Muruk ma Raja Tindaon tu pangulima. Pangulima, boasa nga ro hape musu manang alonta tuson ndang iboto hamu? Ai aha do horjamu di borngin on? Inna, ilagai ma angka pangulimana. Ijo ro ma tutu pangulima, ibereng ma nga gok songon mudar humaliang di parjugutjugutan ni Raja Tindaon on. Mangamuk ma manang muruk Raja Tindaon. Di na muruk on Raja Tindaon, tor mangangkat ma ompunta Raja Sonang sian partabunianna i mandapothon Raja Tindaon i. Aha do nimmu rajanami? Idokkon ho rajanami, adong laho ro musu, manang adong ro musu tuson. Molo adong do na pajolo gogo papudihon puraja i, ahu ma tusi, inna ompunta si Raja Sonang. Mambege i tarsonggot ma ompunta, i ma Raja Tindaon. Itangkup ma ompunta si Raja Sonang Pandiangan on. Dung ditangkup, mansai mabiar situtu do nang ompunta si Raja Sonang Pandiangan on, alai pos rohana. Molo adong do na pajolo gogo, ahu ma tusi, inna ompunta si Raja Sonang on. Alai, molo mangihuthon na huboto dohot gorak na ro tu ahu rajanami, ingkon na laho ro dope musu mangalo raja i tu homban on, inna ompunta si Raja Sonang. Jadi ro ma ompunta Raja Tindaon mangalusi, ise do ho baoa? Inna. Jala marga dia do ho? Inna. Itangkup ma ompunta si Raja Sonang Pandiangan on. Ditangkup pangulima ni Raja Tindaon. Aha ma didok ompunta si Raja Sonang mangalusi? Ia ahu amang, na mapultak sian bulu do ahu, madekdek sian langit. Ndang huboto sian dia ahu, jala ndang adong margangku, inna ompunta si Raja Sonang mangalusi Raja Tindaon i. Alasan ni imana, boasa alusna songon i? Molo dipaboa imana, imana marga Pandiangan. Molo dipaboa imana, imana na sian Tano Urat, pintor suruon ni Raja Tindaon do pangulimana menyerang tu Tano Urat dohot tu huta Pandiangan. I do ndang na pintor dipaboa si Raja Sonang ise imana, sian dia jala marga aha. Alana raja na gogo pada hatiha i Raja Tindaon on. Antong, molo na laho ro do hape musu baoa, alusi ma, inna raja i, Raja Tindaon. Alai nunga mangkatai hian nasida na laho ro ompunta si Raja Muruk humirtap sian tao mambodil tu dolok. Hape ndang sadia leleng, ibodil ompunta Raja Humirtap ma sian tao tu dolok, tu homban ni ompunta Raja Tindaon on. Dung dibodil sahali, bor, inna. Dia ma rajanami? Molo adong do bodilmu asa hualo, inna. Inna ompunta si Raja Sonang on. Dilean ma bodil on tu ompunta si Raja Sonang. Dung dibodil sian tao sahali, dibalos imana ma tolu hali sian dolok. Holan dibalos imana tolu hali sian dolok, por, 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 inna. Pintor mulak do ompunta Raja Humirtap na sian tao tu Tano Urat. Ala ni aha? Nunga parjanjian ni halak i, molo hubalos annon hahang bodilmu na sian tao i, molo hubalos tolu hali sian dolok, tor mulak ma ho da, inna. Nunga parjanjian ni halak i. Mulak ma tutu ompunta si Raja Humirtap tu Tano Urat. Ndang adong be soara na ro sian topi tao manang sian tao. Ro ma ompunta si Raja Sonang mandokkon, boha do rajanami? Nga hudokkon, molo ise na pajolo gogo papudi uhum tu raja i, ahu ma alona, inna. Antong tarsonggot ma muse ompunta Raja Tindaon. Ise do baoa on, inna rohana, i do umbaen na balga jala mansai las roha ni ompunta Raja Tindaon tu ompunta si Raja Sonang. Jadi pada hatiha i, ala ni balga ni roha ni Raja Tindaon manang las ni roha ni Raja Tindaon, naung boi dibaen ompunta si Raja Sonang mundur musuna pada hatiha i, mansai las ma roha ni ompunta Raja Tindaon mangida ompunta si Raja Sonang Pandiangan. Ala ni las ni rohana on, ditodo ma imana gabe helana. Jala dibaen ma ompunta si Raja Sonang on gabe ketua, songon hata songonari, ketua ni pangulima di na nirajaan ni ompunta Raja Tindaon on. Imana ma disi panggomgomi manang ketua ni pangulima di Raja Tindaon pada hatiha i. Na sampe saut imana dibaen helana. Ala ni las ni rohana i, dibaen ma imana helana, disungkun ma ompunta si Raja Sonang. Songon on ma i baoa, nunga las rohangku dibaen ho. Molo ho, baenonku ma ho na gabe helangku. Inna, dibaen ma ompunta si Raja Sonang on hela ni Raja Tindaon. I do dalanna amang da dohot hamu inang. Alai sampe na laho mambaen pestana ompunta Raja Tindaon, ndang dipaboa ompunta si Raja Sonang dope imana na marga Pandiangan na sian Tano Urat pada hatiha i. Antong molo songon i, digollit Raja Tindaon ma tingki manang ariari na laho mambaen pesta manang marria manang adat na balga pada hatiha i. Diundang imana ma sude nasa na nirajaanna na di luat i. Antong, dung songon i hatiha i, dibaen ma ompunta si Raja Sonang gabe hela ni Raja Tindaon na di Onan Runggu. Jala na laho marpesta on pe, dipaboa ompunta si Raja Sonang ma tu simatuana manang tu Raja Tindaon, imana na marga Pandiangan jala sian Tano Urat. Jala natuatuangku pe damang dohot dainang dohot hahangku tading di Tano Urat. Inna ma tu ompunta Raja Tindaon. Bah, ai molo songon i do hape, marga Pandiangan do ho hape, di Tano Urat do hape hutam manang hombanmu manang haroroanmu. Antong, ingkon jouonmu do tuson panuntunmu manang keluargam di ulaon manang di pestanta on. Inna Raja Tindaon ma tu ompunta si Raja Sonang, disi pe asa dipaboa margana jala sian dia imana, dung jolo saut do imana hela ni Raja Tindaon. Jumpa ma tutu di ari naung binahen ni ompunta Raja Tindaon. Jala parjuhut manang jagal na laho tu pesta ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan on, pitu dibuat Raja Tindaon horbo. Horbo tunggal na bolon. Jala na laho maneket horbo na pitu on, diundang ompunta si Raja Sonang do hahana sian Tano Urat, i ma si Raja Humirtap Pandiangan. Sahalak ni ompunta Raja Humirtap on do maneket horbo na pitu on. On ma sada gogo manang haboion ni na nilean ni ompunta Panompa i di ompunta Raja Humirtap Pandiangan. Antong ise do hape muse ompunta Raja Humirtap on? Ro ma tutu rombongan na sian Tano Urat. Jala tongtong do marpanungkun ompunta si Raja Sonang tu amongna. Dilean do ajar manang sada bisuk tu ompunta si Raja Sonang na di Onan Runggu. Antong, ia horbo na pitu on, i ma na laho parjuhut di pesta ni ompunta si Raja Sonang on, disuru ompunta on do pangulimana manang parhorjana, molo hulinghuling ni horbo na pitu on so tung dibolongkon da, nunga inna ompunta si Raja Sonang tu pangulimana on. Simpan hamu ma hulinghuling ni horbo na pitu on, jala gustingi hamu ma songon tali. Nunga inna ompunta si Raja Sonang tu parhorjana on. Jala solpu ma tutu na marpesta on, mansai las roha ni Raja Tindaon. Dung saut ompunta si Raja Sonang helana, dung saut pesta i. Disungkun ompunta Raja Tindaon ma ompunta si Raja Sonang on. I do tutu helangku, nga las rohangku, gok rohangku, balga rohangku. Nga saut ho helangku, jala nunga hubaen pesta na bolon. Inna Raja Tindaon. Aha ma sipangidoonmu sian ahu helangku? Inna raja i, Raja Tindaon tu ompunta si Raja Sonang. Antong, nga huantusi be i hape, inna roha ni ompunta si Raja Sonang. Antong molo songon i rajanami, holan saotik do sipangidoonku tu raja i. Lean ma di ahu rajanami ulos na solo busuk, ulos na solo maturtur, inna ompunta si Raja Sonang mangalusi Raja Tindaon on. Jala nunga pintor diantusi Raja Tindaon. O, maksud ni helangkon hape mangido tano ma on, tano panjaean. Bagabe ma helangku, molo i do na mura ma i. Sadia bolak ma na naeng di ho ulos na solo maturtur i manang ulos na solo buruk? Inna Raja Tindaon tu helana on. Ba i do da rajanami. Ia parjuhut di pestanta on rajanami, pitu ma horbo. Sadia bolak ma rajanami hulinghuling ni horbo na pitu i, sadia na boi dilangkopi hulinghuling ni horbo na pitu i, ba i ma leon di ahu rajanami, inna ompunta si Raja Sonang mangalusi simatuana Raja Tindaon. Bah, harap roha ni ompunta Raja Tindaon, ai sadia ma dilangkopi hulinghuling ni horbo na pitu i, inna rohana. Bagabe ma rajanami, boan ma huson hulinghuling ni horbomi. Inna ma. Jadi ro ma ompunta Raja Sonang mandokkon, panguli ma, boan hamu ma tuson hulinghuling ni horbo na pitu i. Inna ma tu pangulimana. Itarik ma mulai sian topi tao sahat tu dolok hulinghuling ni horbo na pitu on, naung igustinganna nangkaningan i, na nidokna na tu pangulimana i. Dibereng Raja Tindaon ma. Molo raja na jolo, molo talu di pangkataion manang di parpollungon, ingkon talu di sude. Heran ma ndang tardok ni Raja Tindaon be tu helana, i ma ompunta si Raja Sonang on, ditarik ma hulinghuling ni horbo on. Nga mulai sian topi tao sahat tu dolok. Ndang boi be dia dohonon ni Raja Tindaon on. Ujungna, musir ma sihombar ni Raja Tindaon sian huta i manang sian homban i. Tu Kandolok, ndang tu Barima Tao. Alai molo ompunta Raja Tindaon, apala simatua ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan on, hot do manang tinggal do tong di homban i manang di huta i. Songon i ma amang partordingna na gabe raja ompunta, na gabe godang ugasanna di Habinsaran. Jala di parborhat ni ompunta si Raja Sonang na pabolak jampalan on, didok ompunta na sangap i ma on, na sangap i ma on patundal solu sahurungan dengkena. Boasa patundal solu sahurungan dengkena? Adong do lapatan ni on. Asa hupaboa annon amang da. Ai lapatan ni on sipaula marbada hape na sada pamotoan nang sisada harohaon. I do lapatan ni patundal solu sahurungan dengkena. Jala ompunta Raja Parhutala Pandiangan, dung dipaborhat tonga borngin anakna on, i ma ompunta si Raja Sonang Pandiangan, dung di tiur ni ari manogotna i, laho do imana martingting manang paboahon tu pomparan ni ompunta Toga Sinaga dohot pomparan ni ompunta Toga Situmorang na di Sitolu Tali, paboahon, inna ompunta on ma tu halak on: Ai adong dibereng hamu anakku si Sonang bo, aha? Ai songon na so adong huida dison. Na hudia do laho, adong dibereng hamuna? Manang na marbadai do naeng dohot hahana si Hirtap na bodari, inna ompunta Raja Parhutala pada hatiha i. Alai ndang adong nian hubege halak i marbada, inna ompunta Raja Parhutala tu hahana na dua i. Alai molo hahana na dua on, Sinaga dohot Situmorang, siparsik do halak on na dua. Ndang dipardulihon manang ditanggapi hata saonari hata ni manang boaboa ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan on. Mulak ma imana tu jabuna. Jala arti ni on, adong do annon lapatan ni on. Molo ompunta si Raja Sonang Pandiangan na di tano Onan Runggu, nunga be saut gabe raja ma dibaen isi di Onan Runggu, dibaen ompunta Raja Tindaon. Imana ma disi gabe panggomgomi luat Onan Runggu pada hatiha i. I do dalanna umbaen na gabe raja imana. Umbaenna muse, sada bisuk do on dilean panompa i tu ompunta Raja Parhutala Pandiangan. I do umbaen na dipaborhat ompunta si Raja Sonang Pandiangan tu Onan Runggu. Patuduhon, raja na gogo na di portibi on, ingkon tunduk ibaen raja na bisuk na sian panompa i. I do umbaen na dipaborhat tusi ompunta si Raja Sonang Pandiangan. Boasa nian ndang tu Baribata on? Godang nai dope angka na ribur luat na asing, asa undao, alai daong. I ma dalanna, patuduhon ma i ompunta panompa i, ingkon tunduk na gogo ni portibi on tu na bisuk jala na benget na sian ompunta panompa i. Ala na gogo do Raja Tindaon i. I do dalanna di hamu angka damang dohot dainang. Laho pe mangaranto manang pabolak jampalan ompunta si Raja Sonang tu Onan Runggu, ndang na naeng marsiseatan dohot ompunta Raja Humirtap alani gajuk-gajuk na dua i, daong. Ndang na alani na ilelei, daong. Ndang alani na ipamuli boruna tu anakna, daong. Jala adong muse mandokkon laho pe on na naeng iseat. Jala timpul ni api ni on pe ndang boi pajumpa i, nga luar biasa hita bah. Nga luar biasa hita ate amang. Timpul ni api hu ginjang do, lak boi pala satoanta, nga pajolo hita si amang da. Jala ompunta si Raja Sonang ndang adong dipamuli anakna tu boruna. Ndang kalas ni ompunta si Raja Sonang i disi. Daong. Jala pada hatiha i ompunta si Raja Sonang Pandiangan amang da. Antong, molo ompunta si Raja Sonang Pandiangan on, tubuna piga? Opat, na margoar si Gultom, si Samosir, si Pakpahan, si Tinjak. Berarti na opat on pe dohot boruna pe tong do marga Pandiangan. Boasa ndang pangkeonta marga Pandiangan amang? Jala i do partordingna. Jala pada hatiha i, opat sampe lima generasi tu toru, sian ompunta si Raja Sonang Pandiangan tu toru, dipangke do halak i, pomparan on do sude marga Pandiangan. I do amang, asa tangkas tapaihut-ihut. Alai ro ma baji-baji, ro ma angka pihak ketiga, sian angka na asing dohot angka pomparanna na so mangantusi. Ai dia da, na ilotloti do ompungmuna i, inna, jala muse ala naung marsibuatan. I do mambaen lam retak di pomparan on. Jala i do na pinatuduhon ni ompunta raja na bisuk i tu hita pomparanna. Jala dison ma asa adong Pandiangan songon on, Pandiangan songon on, inna, hupaboa pe annon. Jala pintor tubu do urat ni ompunta si Raja Sonang on opat. Si Gultom, si Samosir, si Pakpahan, si Tinjak. Jala molo Harianja amang dohot hamu inang, Harianja on pahompu ni si Samosir do na amang da. I do asa adong Harianja. Molo urat ni ompunta on opat do. Molo si Harianja pahompu ni si Samosir do Harianja. Asa tangkas tapaihut-ihut. Antong, boasa adong idokkon Pandiangan Gultom, Pandiangan Samosir, inna, boi pe hupaboa muse tu angka damang dohot dainang. Ingkon paboaonku do muse partording ni ompunta Sarang Banua. Jadi songon i ma jo di angka damang dohot dainang. Adong do doding ni on, asa hudodingkon amang da. Burju ni nang benget ni si Raja Sonang marga Pandiangan i. Ndang tarpatudo si ama, ndang tarpatudo si ina, na burju si dioloi poda i. Ala benget ni nang burju ni si Raja Sonang marga Pandiangan i. Saut ma tutu da ompungki na gabe raja i ama di Onan Runggu tano Pisara i. Saut ma tutu da ompungki na gabe raja i ama di Onan Runggu tano Pisara i. Sian marpangidoan da ompungki, dung mulak jadi na molo i. Didok ma i da ompungki na gabe raja i ama di Onan Runggu tano Pisara i. Didok ma i da ompungki, patungkal solu i ama, alai sahurungan dengkena i. Ima dodingna di angka damang dohot dainang. Dung saut ma tutu gabe raja ompunta si Raja Sonang Pandiangan, ima na di tano Onan Runggu manang tano Habinsaran. Sahat ma barita i tu sipareon ni pomparan ni ompunta Toga Sinaga dohot pomparan ni ompunta Toga Situmorang na di Tano Urat manang Sitolu Tali. Ndang sadia leleng pada hatiha i, pintor ro do sian pomparan ni ompunta Toga Sinaga dohot Toga Situmorang mandapothon raja i, ima ompunta Raja Parhutala Pandiangan. Na nituntukna songon on. Ro ma nasida mandapothon raja on. I do bah anggi doli. Hubege hami jala nunga huboto hami tangkas. Ia anakta na margoar si Raja Sonang Pandiangan nunga raja imana jala sigodang ugasan manang sigodang arta di Onan Runggu. Antong, ingot hita padan manang tona sian ompunta si Raja Lontung di hita Sitolu Tali. Antong molo songon i, imana nunga raja disan, godang ugasanna, ingkon bagi tolu do hita disi, inna pomparan ni ompunta Toga Sinaga dohot Situmorang. Jadi pada hatiha i dialusi ompunta Raja Parhutala Pandiangan. Gabe ma tutu di hamuna hahadolingku na dison on manang na ro on. Toho ma tutu na nidokmuna i, poda dohot padan na sian ompunta si Raja Lontung di hita Sitolu Tali, ingkon sisada partinaonan, disada pangomoan. I do alasanna umbaen na ndang dipaboa ompunta na laho borhat ompunta si Raja Sonang tu Onan Runggu. Antong, molo songon i do hape, manungkun ma jo ahu di hahadolingku na ro nuaeng, inna ompunta Raja Parhutala. Di tingki na so tarida hudokkon manang na hululuhon, hulului anakku si Raja Sonang Pandiangan, hupaboa ma tu hamuna na dua, tu pomparan ni ompunta na dua. Adong do ditanggapi hamu, manang na adong do dilului hamu, adong do disisehon hamu, kan siparsik do hamu disi, inna ompunta Raja Parhutala Pandiangan na bisuk i. Songonari hape, ia dung gabe raja uratki manang anakki, dung godang ugasanna, ingkon dohononmu ma bagi tolu. Boasa di arta ingkon dibagi tolu hita? Di sitaonon pe so na dohot hamu marbagi. Boasa ndang dohot hamu mangalului? Ia dung giliran manang na laho mambagi arta, dohot hamu mambagi. Ia ndang adat ndang uhum be da, inna ompunta Raja Parhutala mangalusi hahadolina na dua nai. I do umbaen na ndang dohot di onan runggu Sitolu Tali, i do umbaen ndang boi Sinaga dohot Situmorang mambagi ugasan ni ompunta si Raja Sonang na di onan runggu. I ma sada bisuk na nijalo ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan sian Panompa i. I do, jala didokkon pe na marbada i do ompungmi inna. Ai marbada ma dohonon. Ai halak on do na marsibodilan, sian dolok sian tao, sian dolok sian tao. Sipaula halak i marbada, i ma na nidokna, patundal solu sahurungan dengkena. Jadi tarsongon i ma rupaboa tu angka damang dohot dainang, umbaen na ndang dohot di onan runggu dibagi Sinaga dohot Situmorang ugasan ni ompunta si Raja Sonang pada hatiha i dohot tu songon ari. Gabe ma di angka damang dohot dainang.